Uriani Tuhata nahu haholongi hami di 4 minggu nong salpu nunga tabulus minggu apen imah pangaradion managam harorone Kristus padua halihon dohot mamis tahun hari hatutubuni si paluai nguaeng sahat mahita tu perpunguan bodari parningotan di hatutubuni Yesus jong dohami dison parhala duni huriata pasahatun tabi Tuhamu di bagasan las niroha. Selamat hari Natal ma dihamu saluhutna dameni Tuhanima manggohi rohamuna. Di pesta parningotan hari hatutubuni Yesus di bornginun diarahod dohita mangedehon Jahoba. Edehonota matutu Jahoba sialah haluhaun nabinahin na itu hita. Songon parangan parbanua gijang. Dohot akka parmahan di ladang eprata. Marede pasangapon Tuhani sialah hatutu buni Yesus si paluai. Di bornginon pe girgirma todita mamuji Tuhata Yesus si paluai. Adik pe gudang tadu piak kahamahulun. Lumobi pangotak ni pandemi COVID-10 sia. Marede tari parmahitau puji Jahoba. Ai disuruh dua anakna gabe hanguluata. Marede mahita. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tuhita sada anakna, pape tu abarana dosogot harajaon. Jala bahenonna guarna sipartahi halongangan ulu balang ni debata ama saliling-lilingna raja ni hadameon edehon hamuma ede nai baru di Jahoba edehon ma Jahoba ale sandok tanoon pajojor hamuma di tonga-tonga ni akka sipili begu hamuliaun nai di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akka nabinahen nai. Marsomba mahamu tu Jahoba marpahean na marhadohoan akka hitir mahamu maradopon ibana ale sandok isini tanoon. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di badunga ginjang. Mandok mauleate dohami tuho ale ne godang ni asi ni roham di hami. Ai di basa-basahon hodo anakmu nasasadai
Tuhami na di pardangolanon, asa malua hami marhite-hite ibana, sian dosa, dohot sian hamatean, saliling nililingna. Hupangidu hami tuho, say sondangi ma rohanami nahulomi, marhite-hite tondi porbadia. Akup nii, say parohai mahami, asa huboto hami mondok mauliate tuho, asa tarapul situtu rohanami, dihagugoton, dohot dihapunjungan. Pahot ma, hapor seon nami tuho, atik pe huadopi hami dope pangotak di sorimago, kopit 10 sia. Gohima rohanami, dohot las ni roha, sialah hatutu bumi. Asa martua hami, ala radeho, gabe jolma humokop hami. Tangihon ma, tangyang nami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh Yesus Tuhanku, saya puji aku banggamu Dia berdosa. Ai gabenjolma Patik ni debata di acara Parpunguan Bodarion, ima natar surat disada Yohanes tolu ayat 20 tolu. Ondo patikna. Naing porsea hita diguarni anakna Yesus Kristus. Huhut masih haholongan songon naung tinonahon nai tuhita. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patik mi. Amin. Pangalausion dipatik ni debata. Huria ni tuhata dimulanai
Mastai denggando saluhut natinopa ni debata. Ai sai tarbegedo hata namandok dungi nunga denggan di ida debata. Jala dung ditopa debata pe jolmai. Tu porlak eden do di pauja ingananna. Dang diharangan manang tombak longo-longo. Sada Musa 2 ayat 8. Porlak eden ima inganan ni jolma pauli-uli parsaoran dohot mangului debata. Porlak eden do gombaran ni ngolu nadenggan jala maratur hombar tulomo ni roha ni debata. Alai dang manahan jolmai mangului patik ni debata gabe madabu mah tu dosa. Tudos tusia dan dohot tusia hawai dohita jolma. Na jojotan memilih jala mangulahon na pasonang rohatta sendiri. Dang marojahan tuhatani debata. Masa mah parhusoran na belga di ngolu di jolma. Sega parsaoran na dohot debata. Molo dimulanai boy nasida mardalani di eden jala makatai dohot debata songon na marale-ale. Nuaing disi dibege suara ni debata martabuni mah nasida. Persauran dohot dongan jolma pe segama tubuh malaten roha pangiburuon hosom satu namamu. Ditongani hamajuan ni ilmu pengetahuan dohot teknologi nalam doras cocok do terbege barita namambain roha busisaon lapisan ozon nan lama nipis laut dohot tao naong marlaok harangan naong sega songoni nang pemanasan global ginjang ni roha dohot hamukuson ni jolma mambain mapitung mata ni rohana mangaradoti haulioni natinopani Tuhani. Pakorhon ni dosai tubuh mabiar ganut naholan makarikoto dirina sadiri. Taba taon lam rarat dosai nang pakorhon nai manegai akapar nguluan ni jolma lam ngali maholong ni roha lam mandau majol masian debata. Nuaing di bagasan untuk ni roha Roma hita di hadapan ni debata mangido asa marpangulahi roha ni debata midahita alani ragam ni dosa na taulahon di ngoluta jongjong mahita. Tarsoro mardosa menurut lomo tunggunan dadati saya lolakan dopakon Tuhanmu pargogodowi manesa pamalu sunde dosami. Ale Tuhan debata para siroha nasumurung diborngin natalon rodo hami tujolom manopoti dosa nami akana hubay kami marhite hata nang pambahenan nami. Daktar bain hami dope sikop mangendehon ho di ngolu nami marhite hata nang pambahen nami ay sipata do hata nang parange nami gabe si isahan jala mambahen marlea guarmo
hurang dope nang riani rohanami, pasabam rohani parohana bojo, pahehe akanani rupa, mangapulih akana marsak, marasini roha tu akana pogus, dohot na dangol. Ale Tuhan, gohi marohanami dohot todim, asa margogo hami mangulahun lomo ni roham. Baga-baga ni debata, taringot Tuhan sesan ni dosata. Songonod do hatani Tuhan Jehovah, roh mahamu tuau asa mangulu tondimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosamuna songon abit bunga dap-dap, botar do bahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasubah, gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Kor seksi sending. Burabinani dosahi marujuk madisi aidungaro masih asih mambuan damai mambuan damai mambuan damai. Hatu tubuh ni Yesus si paluai, Matius sada,
ayat 10 sahatu 20 tolu. Ianggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonodo. Uju oroan ni si Joseph dope inana si Mariai. Gabe-gabean do ibana si Antondi parbadia. Andorang soma si padono handope nasida. Ala parrohana bonar si Joseph na mangoro si Maria dang adong rohana paurakon nasida gabiritahi rohana nama naeng sirakonon na songoni. Alay dinasongoni dope tahi ni rohana di idama dinipina suruh-suruan ni Tuhani namandok tu ibana. Oh Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabedongan saripe muse. Aina siato di porbadia do naing tubuh di ibana. Tumubuhon anak ma ibana Yesus do guarna bahenomu ai paluon na do bangsona sian aka dosa na sidabe. Masape sudenai asa jupang nahinatahon ni Tuhani marhite sian panuriang na namandok. Enamu ma gabe-gabe do na merbajui tubuhan anak ma ibana jala bahenon na do guarna Immanuel lapatanna dongat tama debata. Ima sahatna martua do akka natumangi honhatan ini debata jala nau peopsa. Amen. Dina sabor ngini do bisa panondang nito ditai padahon saluhut nasipat labati urhon sasunde sondangon ni panondangon muse sarto potiyo. Makamuliatehon hatu tubuh ni si paluai. Hatu tubuh ni Yesus dada di tonga ni parngoluan nasikop suada hurang manang aha. Alai dibarani pinahan do. Ala soadong inganan parmianan di si Joseph dohot Maria ujui. Yesus tubuh dibarani pinahan ima tanda ni narade Yesus makilala parngoluan ni jolma na tinggal di akka udung-udung na met-met manang bale-bale na ruhet-ruhet. Songoni nang akka natar duru manang dipaduru sian tonga ni masyarakat. Natema alai Tuhan Yesus ala rade doho makokopami jolma na di pardangulanon. Tu akka parmahan di ladang do parjolo hasahatan ni barita hatu tubuh ni si paluai. Bulus do rohana sida manjalo baritai. Jala dos rohana sida masih pandohan asarap borhat tu Betlehem. Gabe jupak sama si Maria, si Joseph dohot poso-posoi. Akka parhapistaran sian purba pe dohot doro marsoba tu Yesus songo na tersurati didok nasida do nungah widahami bitang na narodo hami nai marsoba tu ibana. Sere hamijon dohot akka na angur dipasahat nasida parsombau nasida tu Yesus na tubui. Nang hitape
Dohot mahita makamolitehon hatutubuni sipaluai. Narade makilala na masa tu derita di tongan di pandemi COVID-19 sia. Dohot mangasihi hita. Jongjong mahita makamolitehon holong ni rohanai. Huhut manggalahi lilin. Gabe tanda asa tuntakas sondang nai manondangi ngoluta. Roma 7 pitu halak mambuan lilin mandopakon langgatan manang pendeta. Laho mahamu baridahon hamu ma Jesus do panodang ni portibion nasotupa mardalan dina holom na mangihudton ibana borhat mahamu. Ulinai di bormina badia hubir dom bintang isi di bormini do tubuh si palua di Panggagatan di Bethlehem Portibion dangol Golgotha Holomon marnida sonang di Tuhan tahi
Jong mahita saluhna. Kuriani tuhata, jongjong mahita, tahati dakon ma hapor seotai, songon nahinati dakon idongata, disandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea debata jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata jahoba nasa sadai, iman junubuhon si Maria, nagabe-gabian sianton di porbadia, andorang soha bubuan. Ido tuhata natumaon na bernit, di panguman ni silatus, nama teatar pajal do ibana di hau pinar silang, natuat tu banua toru do gitanom, namulak mangulu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamu di debata jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, mangumumi halak nama ngulu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Kor Inahana Distrik Walu.
Sunggul-sunggul dihita di Bornginon, ibadah Natal pertama pada hari Sabtu 25 Desember 2021 akan dilaksanakan ibadah Natal pertama masuk pukul 7 WIB. Ibadah berbahasa Indonesia dilaksanakan secara tatap muka dan live streaming. Pukul 10 WIB, ibadah berbahasa Batak dilaksanakan secara tatap muka dan live streaming. Dan pukul 14 WIB, ibadah berbahasa Batak dilaksanakan secara tatap muka. Pada ibadah Natal ini akan dilaksanakan pelayanan perjamuan kudus. Pada ibadah ini kita juga akan mengumpulkan persembahan ke depan altar untuk keperluan diakoni sosial Huria, diakoni sosial HKBP. Ibadah Natal anak sekolah minggu pada hari Sabtu 25 Desember 2021 pukul 7 WIB akan dilaksanakan ibadah Natal anak sekolah minggu. Diminta kepada orang tua supaya menyuruh anak-anak mereka untuk mengikuti ibadah di channel YouTube HKBP Pondok Bambu. Songonima sunggul-sunggul dihita di Bodarion. Sonari masuk mahita tutang yang pangundianon. Huriani tuhata, tapasada rohata, martangi yang mahita. Tuhan debata Jehovah amanami namarha bangsa di Banua Gijang. Nahusobahami di bagasan gorni anakmu nasasadai. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si hokop si palua si panguluhami jolma manusia. Di homa tama puji-pujian hasangapon hamuliaon. Haguguon huaso harajaon rodi saliling nililingna. Mauliate di sobahon rohanami tuadopanmu nasun badiaya liamang nabasa. Apala diborngin nabadiao nali Tuhan. Marpungu dohami ruas ni huriam HKBP Pondok Bambu. Dibagas jorom nabadiaon. Makalason saluhutna. Balgania sidot holong ni rohami dihami ali Jehovah de bata amanami. Makalason diari hatutubu ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si palua dihami jolma manusia. Tuhan mauliate di sebahon rohanami toho Tuhan. Boy dupehami marpungu di bagas jorom nebedion apala di bornginon. Di bagasan hahipason dohot las ni roha. Nak piali Tuhan tongon sahat ro di partikianon. Sori mago pandemi COVID-19 sia natoktong ali Tuhan mangarongom ngulu nami sude jolma manusia di sadok portibion. Suak songoni mahami ali Tuhan. Huriam HKBP Pondok Bambu hurang lobi 2 tahun Tuhan merukil dohami Tuhan di situasi keadaan kondisi na terjadi di tengah-tengah di Portibion na sangat berdampak tu parngulon nami di segala sendi kehidupan ali Tuhan. Mauliate di ho Tuhan. Nakpe songonia li Tuhan. Sori mago pandemi COVID-19 sia li Tuhan. Alai didongani hodo dohami Tuhan, diurupi ho di pargogoi hodo hami Tuhan.
mangadopi dohot mangalewati sa luhut nai. Mauliate diho Tuhan, nakpe ali Tuhan, godang ali Tuhan na marukil, bahkan godang ali Tuhan na modding alani sorimago pandemi COVID-19 siyai. Homa ali Tuhan na mga puli sude rohan ya kekeluarga na marsitaonon alani pandemi COVID-19 siyai ali Tuhan. Ali Tuhan, diberek ko di botohoro Tuhan sude pergumulan ni ngulu nami ganuk pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga ali Tuhan. Godang setong atongani huriami ali Tuhan na marukil alani keadaan ali Tuhan. Godang ali Tuhan na dibagasa parsahiton. Godang ali Tuhan na kehilangan mata pencaharian, kehilangan pekerjaan, dohot akalan nasing ali Tuhan, alani dampak ni pandemi COVID-19 siyaon ali Tuhan. Saya si maroham dihami Tuhan, dongani urupi pargugoy hami saluhut na ruas ni huriam hakabipi pondok bamu, sian na met na magodang sahat tulan siya, lahu mga dopi mga lewati, keadaan na masay maol situtuo na li Tuhan. Tuhan holak ko na hupangasahok kami di pardalan ni ngulu namion. Manang sangod dia peli Tuhan, parukilon na masa tuhami ganuk, ak kasitaonon arsak ni roha, hodo ali Jehova di batama nami na hupangasahok kami, natuk mga leon gogo pangurupio di hami, mga dopi sa luhut na ak kahamauloni. Alan ni Tuhan hupanggogo pampayma, sadok ngulu nami tubakasan tanganmu nasun badiay ali Jehova di batama nami. Urupi dongani pargugoy hami Tuhan, mga nalpuhon mga lewati situasi kondisi na sangat memperhatikan kanon ali Tuhan. Ali Tuhan diborongin na badio Tuhan, marlas ni roha dohami Tuhan, ruas ni huriam hakabebe pondok bambu, makamalatehon makalason ari hatutubo ni anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Ali Tuhan suruma sondang nasian surgo manodangi roh adot pikiran nami ganup suruma todim to dipurbadiai manorangi roh adot pikiran nami ganup hami saluhut na ali Tuhan. Asa terbaik kami toktong marlas ni roha lau mamuji pasangapon guarmu na badiai nak pedi bagasan akka hamaolok kami di partikian ali Jehova di batama nami. Tuhan diobason hubak kami tuadupanmu na sumbadiai akka ruas ni huriam na di bagasa parsahiton. Nakso hugari hami ganup marsara-sara Tuhan. Sude ruas ni huriam na di bagasa parsahiton napayak di rumah sakit nang dibagas na sidabiali Tuhan, asi marohap Tuhan, surdukon ma tanganmu na badia nagok pasu-pasui lau mandau ni sahit na sida, asa malum na sida sian salhut na kaparsahito ni ali Tuhan. Tuhan, hutangnya kok kami Tuhan, yan akon nami sian na met-met saat pinamagodang, say pasu-pasu salhut na kaya nakon nami ali Tuhan, akan dibaga sa parsikolan sa itabay bisuk hapis taron dohat haringgason marsyajar ali Tuhan akan nakon nami nauktamat siap parsikolan na perkuliahan na nalaw mga luli karejo sa ihoma Tuhan na patongoton akka ulaon parkarejoan na denggan di anak kon nami di ruas ni huriami akan nakon ni huriam naungtang di umur alaidang dope diliak ko sirokap ni ton dinasida li Tuhan asirohap Tuhan patudu patongon jala tongos ma sirokap ni ton dini anak dohot boru ni huriami ali Tuhan asa boy martabata balas ni rohanya kan tutua do akan akon nami madalani area ngulu nami tujulan narion akan tutua nami ali Tuhan naung lanjut usia naung lam gale di pamatang di pikiran
Asi rohap Tuhan, toktong maramoti dongani pasu-pasu na tutuan nami, leon torang ni roha dohot pikiran tunatutuan nami, asa toktong na tutuan nami Tuhan, marsigatung marsoba tuho, mamuji pasangapon guarmu na badiay, pasahat ton daging dohot todina tuho ale Jehovah di batama nami. Tuhan, suak songoni ale Tuhan, sude parhalado ni huriamon ali Tuhan dohot naposom padita nami ditugas pelayanan nami sebagai parhalado sintua di tonga-tonga ni huriamon ajari parrohai parbisuhi pargugoi hami Tuhan di pelayanan nami terlumobi di naposom padita nami pendeta resort, pendeta R. Silaban, pendeta fungsional, pendeta P. Pandiangan, saya tabai bisuk hapistaran nasako itu naposomon nali Tuhan asa di pelayanan ni naposomon nali Tuhan boy hami ali Tuhan taruli dihatam di pasu-pasum jala lam martabatab haporsion nami maradopon ho ali Jehovah di bata amanami Tuhan hutangnya kok kami Tuhan bangsa dohot negara namion mauliate di sobaho rohanami Tuhan buih hami Tuhan merdalan mangula di tonga-tonga ni bangsa nami nagok akaragam ni hamaolon dot akka ancaman Tuhan pasu-pasu ma pamarta nami presiden wakil presiden nami dohot sude jajaran kabinet para pejabat tinggi sipil militer dari tingkat pusat hingga ke daerah asa sudena sidali Tuhan mangula di bagasan mabiar tuho ali Jehovah di bata amanami asima rohap Tuhan kupasahat taima saluhut ng ulo nami sude holso ni rohanami holan tu bagasan tanganmu nasun bariyai kuparhatopot hami do Tuhan dosa do hami di pardalan ning ulo namion say marpamuati marpangulahi marohami dahami Tuhan sesay masalut na dosa pangalasyon namin nagudangi au metulaut para siya ni rohami asam nang gabi pangabati Tuhan diak kapasu-pasu silas ni roha na nais tabamu di hami ganuk asi marohap Tuhan on matangiang ilik pangiduan namin na orang sikop tangihon pasikop jalo uloy matangi yang ilik pangidon nami on hobbar tuasi dohot tolong ni roham dihami mga sahon gore na mu Jesus Kristus Tuhan nami martangiak kami tuho ali Jehovah di batama nami sakap mu marsaut di ngulu nami mauliate mariho Tuhan amen. Dinatana parjolowi parmahan marbor indilah hadangi tusidoro suruwani Nandungas
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di borngin nabadia di hari hatu tubuni Tuhata Yesus Kristus pasahatun nami ma parjulu sahali Tuhamu amanami inanami nang akayanakon nami na pasubulung nama dohoti ibadah di bagas joroon lausongonima diaka amanami nanami dohot yanakon nami nama dohot ibadah di tonga-tongani bagasta di bagasan bornginon upasahat tamima atas guarni parhaladu selamat hari Natal ma dihita saluhutna suara ni debata di borngin nabadia di hari hatu tubuni Tuhata Yesus Kristus imana tersurat di pesalmin bidu 147 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada pesalmin 147 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada tapai hutihut ma songon ma padok nadisi edde puji-pujian di debata sitopa sasudina haleluya ai denggaddo edde honon debatatta ai hasudu ngaddo ibana tama puji-pujion jahubado na pauli Jerusalem ibana na papunguhon hala Israel akka na mapari ibana pasabam akka parrohabujok jala dililiti akka bugang nasidai ibana ubilang torok niaka bitang di jodo guar nasida sudena ibuldo tuhatai jala pargugu situtu dang habilangan parbinotuan nai jahuba pahehehon akka na nirupa di patuki tutano yanggo akka parjahati mari ditari parmahamu upuji jahuba marhite-hite hamulation palu hamuma uning-uningan mamuji debatatta ibana makukupi langiti marhite-hite obun ibana paradehon udan tutanoon ibana patubur duhuk-duhuk diakaduluk ibana mangalehon tupinahan gagatun nasida nang tuaka anak ni pidong sigak akka na nguak-nguak dang lomo rohana mida hagugun ni hoda dang lomo rohana mida hai-hai ni bawa di halo mohon rohani jahuba dotahe akka na makabiari ibana akka na makalunguton asini rohanai ido iyanggo sahatna amu akadongan nahina holongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus adong barita mardonga puda adong ma dua keluarga ia keluarga nasada ulau niamatai karejo niamatai sebagai pencipta lagu manang dohonon komponis jala terkenal do hadirion niamat tahun songon komponis manang pencipta lagu
lausongoni mumuse hadirion ni ripena keluargana sahalak pariddi jala boido honun macayuli suara ni natai bigiun memiliki suara yang sangat merdu. Alai holam maridde inatai mangedehon edde na cinitahon ni amatai sai juk do dido amatai ai hurang pas do songon nahu pangidohoni marhite nahu ciptahon edde dede hoko ganup maridde inatai dede na ciniptahon ni amatai sai terus di suarahon amatai hurang pas do hurang hona ede nani ede hommi hobartu nahu ciptahon ninna ibana holani ma terus ganuk maridde inatai di padok amatai ujungna gabe dangolobe inatai maridde manang dohonon gabi dang maridde be ibana minder hadirionna ala molo dia dihon ne dina ciliptahon ni amatai holani do paddohan ni amat hurang pas dak toho songon nahu ciptahoni dia dihokoninna sai holani ma terus di hatahun sai holani ma di terus di padok ujungna minder hadirion ni natai dangolobe maridde keluarga napa dua hon yaulaun niamat tahun buru kasar do buru bangunan kuli tukang alai tongma anggo hadirion ni natai ada talenta untuk bernyanyi. Hadirion ni natai suara mas. Jala holam maridde ina tahun ngulak amat tahun sian kuli mamitor las rohani amat tahun madok tebu inang edemi gabe mago lujakki holak kubegeho maridde gabe songon namago halu jauhku molo pekuli au sadari manipat alai holak kubegeho maridde soina ma sonang ni rohaku soina malas ni rohaku berlatih matorus inat tahun maridde holak dungo pagi-pagi naik mamitor maridde inat tahun di kamar mandi pe maridde inat tahun manggosok pe maridde inat tahun dung hehe siap podomanna maridde inat tahun terus maridde inat tahun disada tiki alani songoni tioni suarana gabi adong mahalak na mangidohon asa direkam suara ni inatai keluar ma albumna ala songonima dohonon lasni rohani amatai memotivasi hadirion ni inatai terus asa maridde mamuji gabi adong semangat nai baru di hadirionna berhasil hadirionna bukan pencipta lagu, tetapi hanya seorang kuli bangunan. Namun dia berhasil memotivasi istrinya, memberi semangat kepada istrinya. Amu akamanami dohot inanami macai perludo nama muji. Haru jolma mamuji dengan najolma gabe tubuh pakirimun
gabe tubuh semangat naik baru bagi kedua belah pihak. Ketika suaminya memuji istrinya yang getol bernyanyi, lambohama molo debata nata puji, lambohama molo mamuji debata hadiriota, haru jolma tu jolma dipapuji-puji gabe yadong pakirimun gabe tubuh semangat naik baru. Molo pe maride hita tu debata mamuji debata, sebenarnya itu bukan perlu kepada Tuhan. Molo pe mamuji mangete honede hita tu debata itu tidak perlu bagi Tuhan. Tetapi ketika kita memuji Tuhan mangete honede tu debata, itu adalah merupakan keperluan kita. Buasa hudok sengoni dang narikok di debata molo maridde hita, narikok di hita do gabe tubuh mewakili mod di hita molo tai dehon debata gabe tubuh pakai remote di hita molo tai dehon debata gabe semangat do hadiriota molo tai dehon debata ada motivasi dalam diri kita. Molotai dehod debata adong hagogon di bagasan hadiriota. Molotai dehon debata gabe tubuh ma lasniroha di bagasan hadiriota. Molotai dehon debata gabe pos marohata. Ido napi nasahat ni turpuk jamita di borngin nabadia di hatu tubuh itu hatta Yesus Kristus meragam doede di patomu-tomu akan aporsiai laho makalason hatu tubuh itu hatta Yesus huhut laho patuduhon puji-pujian ala haroro ni debata tutong-atongan ni portibion hukuari majo akan apa temu honed di puji-pujian di Natal di hari hatu tubuh itu hatta Yesus Kristus si handel dohot si gruber si handel patomu-tomuhon the great haleluya haleluya naboloni si handel do naman cipta honi songoni si gruber dinatai dehot nakin sonang ni borngin nai nomor 50 pati ibana sadiri do namang gubahi nasoboy lupa halak Kristen ganuk jupang Natal lahu mangedehoni sonang ni borngin nai marhiti edde Natal natabui di patu begehon akan porsiai ima puji-pujian lahu makalason di hari hatu tubuh itu hatta Yesus Kristus disosoi hatane debata do hita diborngin nabadion mamuji Tuhani ala roi bana paluahon jolma pardosa mangedehon debata mangedehon Jehovah itu harus merupakan kewajiban bagi orang Kristen. Kenapa kita katakan? Karena ketika kita memuji kebaikan Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita ini, itu adalah merupakan ungkapan sukacita. Itu adalah merupakan respon kita. Sambutan kita ketika Tuhan memberikan kemampuan, kekuatan, sukacita dalam kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Di laporan nih Tulu Bupati Tapanuli Utara, Bupati Toba, Bupati Samosir, sahatu partikianon
Dangadong benahona kopit di bona pasugit. Las maruhatta di sini. Tidak ada lagi satu orang pun yang terkena COVID sekarang ini di laporan nih. Tolu bupati tuo puru sakaipi dan margabus nasida pasatun buah-buai. Toho situtu paduhan nasidai jalaido diberitahu nupuyo purus. Akaipi maduk mau lihat itu Tuhani. Mangedihun gowarni di bata di suasana Natal di Bagasono Basun. Ikko patuduhonut tado tohonat tado laho mangedihun jahuba. Ikko nokuhonut tado kewajiban kita untuk menyanyikan bagi Allah. Binoto mamuji Tuhani ala takas nidai jala pinarhatopot pangurupionna. Orang yang mengenal kelemahannya, orang nauboto hagalionna, ido nagirgir maktamulatehon dohot mamuji-muji nasa pabahenan ini bata. Dina tubuh Yesus di ladang Eprata maridde akka parangan parbanua gijangi mamuji debata jalatakas do didok hasa ngapon ma di debata na digijang dame ma ditanon dia kajol mahalomuani lausido na pinasahat nihatan debata diborngin nabadia di hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus disungguli hita asa maridde hita mamuji Tuhani ala dipalua hita siat dosa at sugari soro Yesus tutonga-tongani portibion jolma siburado hita alai marhite hatu tubuh ni Yesus hasa seorang ni Yesus tu portibion di padame hita tu debata ima balgani holong ni Yesus tu hita jolma. Itulah yang membuat kita bersuka cita pada malam hari ini, malam yang kudus ini. Ima nama motivasi hadiriota lahu mamuji debata di pesta Natal di Bagasan Bornginon. Kenapa kita harus memuji Tuhan? Kenapa kita harus bernyanyi bagi Allah? Karena kita merasakan pendampingan Tuhan dalam kehidupan kita ini. Kuasa Tuhan dalam kehidupan kita ini. Bukan itu saja, kita merasakan bahwa kita adalah orang yang lemah. Ketika kita sadar bahwa kita adalah manusia yang lemah, ketika kita mengenal kelemahan-kelemahan kita, justru disitulah kita untuk memuji dan bernyanyi bagi Allah. Karena kita sadar banyak kelemahan-kelemahan kita. Karena kita sadar banyak kekurangan-kekurangan kita. Alai sipata lupa dohi talahu mamuji Tuhani. Puasa lupa kita memuji Tuhani. Ala sipata holan natabahenido tabilang-bilangi maradupun debata. Alai nabinahen ni debata di tonga-tonga ni ngolutta. Dak tabilang-bilangi. Ido sipata uban na lupa hita mamuji debata.
Molo ta bilang-bilangi do pabahenan ni debata di tengah-tengah ni nguluta, pasti kita akan bersyukur kepada Tuhan. Pasti kita akan bernyanyi bagi Allah. Molo ta bilang-bilangi do aka pabahenan ni debata di tengah-tengah ni nguluta. Sipata saya ta pangasahod do gugut ta. Sipata saya ta pangasahod do. Akan tabahini itu Tuhani. HP ubal gado nabi nani Tuhani itu hita. Nabi nahin nai itu tongat-tongat ningoluta. Alani dipaingo dohita diborngin nabadion. Tapuji maibana. Bernyanyilah bagi Allah. Karena semua yang ada dalam kehidupan kita ini, ketika kita masih diberikan napas kehidupan, ketika kita masih diberikan umur yang panjang, ketika kita masih diberikan kesehatan, itu bukan karena kemampuan kita, itu bukan karena keberadaan kita, semuanya itu adalah anugerah Allah dalam kehidupan kita. Ahadu hamwa kadungan nataida siat turpuhon namangojar rohani bangsoi lahu mamuji Tuhani. Ketika mereka melihat kuasa Allah dalam kehidupan mereka, Allah dirajumi nasida pardenggan bahasa do debata jalaido nasida dakkaduduan huwaso ni di bata. Hamwa kamanami dohot inanami dohonot tamara di bagason bason hosat taidu artata no marga di lehon Tuhani. Napas kehidupan yang diberikan Tuhan dalam kehidupan kita ini, itu adalah merupakan harta yang paling mahal yang diberikan Tuhan dalam hidup kita. Ai molo diucak hosat tai sian pamatangta sumararga behita. Hola diucak siap pamatang tai hosat tai dan mararga behita. Bakke mahita tapai hutihu do di 2 tahunon tapai ida do namasa alani pandemi COVID-10 sia nuaingon molo mate nahona sahit COVID-10 sia subui berengon par rumah sakit nama mananopun diudian dang bui bidiatoi keluarga molo borngit do modding nahona kopiti laos bornginido ditanopon dang mararga be molo dung sudah hosat taib gudang piar tatta, gudang sinamukta, torop haga biyutta, molo dong diucap hosai, molo marsai sahit hita, dang adong biar gani sinamuti. Alani ganu manugut disidungo hita ikon parjulu hita mamuji Tuhani. Ala disidu pe hosattai nama cayargai. Ola diucat hosai siak kita dang mararga behita dang marlapata behita unang perjulu talului sarapan nate unang perjulu hapitai mamitur tabiring unang mamitur kopi perjulu talului alai perjulu mahita mamuji Tuhani di bagasan tangyang tak alania ala arta nau bargai dilehod do petu hita
Dilehot dope hosa hangoluan itu hita. Taha molatihon ma. Ala dipagajang di bata dope hosatta. Sia puluh sia halak ma. Sahatu hari Minggu tanggal 26. Nama jalo ulos hatuaun. Ulos sukacita. Ulos las niroha. Di nama rumur 70 tahun tugijang. Jala taha malatihon ma umur na gumajang. Mangulu dope sahatun waingon 88 tahun. Amat tanenggulan buru huta barat. Jelas ada anak buru nama tua baru lubis 84 tahun. Hudok tuinat taya natwari nama rumur 84 tahun anak buru nama tua. Di harajaun ni di bata dang disukut tu hoinang tu margaha mahumuli. Dang disukut tu hoinang tiga mapinoparmu. Dang disukut tu hoinang dihagabiyon dihacol maun. Alay didok tu hoinang hapor siyaw mido paluahoko. Ido benar rikot hita mamuji Tuhan taita puji Tuhani ala dirupi hita. Molope didok di bagasono bason. Sian 400 saplonom kakak huriatta. Ruas ni huriatta. 100 halak. Manang sia puluh sia halak nang majalo ulos atua uni. Ra tapatakas ma di sude pardalan yang ngulutai. Di rupi do hita mamakke nadongi. Na pinasahat ni debata tu hita. Nang pesao tiki. Alai bodo sipata memang sayhol suak kita madok. Bohado bayenon laho. Patukon baladjo na sautikon. Ape buido tabulus bulat tu bulan namang inangati. Molo pese hol suwak kita buado bainonon, buado bainon. Ale tabulus do bulan tu bulan. Buido hita manupahi ulaw niya kadongata. Buido yana kotai marsikola. Sahat tu perguruan tinggi molo pese pata say hol suwak kita. Dabasado di batatu hita. Ido baenna bernyanyilah bagi Allah. Boy hita magbagi-bagi na sautiki. Tadok tua kaulaun na gudang. Rajumi mamangi ng pangurupion ni Tuhan idoi tuhita di bagasono bason molo pesi pata say holsuwak kita buhado bae nonon buhado au madala ni nguruon alai ima taida boy dihita mabagi-bagi nautiki takaulaun na gudang ima pangurupion ni Tuhan idihita bernyanyilah bagi Allah. Atong tapuji maibana ala diajari hita mamakke songod dia pe pasu-pasu ni dibata di tonga-tonga ni ngulut taganuk marsada-sada. Amin martangi yang mahita. Mauliati marohaname di ho Tuhan di borngin nabadia di hari hatu tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus di paingot hodu hami asa tungtakas pangedehonon nami panidangyon nami doot pamujion nami ala disarihon hodu hami Tuhan disudiak kapardalanan ningulu na pinasatmi. Weddeho kami matuadupanmu balgani holongmu dohot asini roham. Marhiti hatu tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Di palua hohami sian dosa nang hamatiani.
gawe mak parkirimun na mangulu hami, imanahu halasok kami, di hatu tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Takasma Tuhan pamujion nami, di bornginon, lau songoni di sudia kapardalanan ningulu, na pinasahat mudupi. Sai pasu-pasu maruas ni huriam, sian namit-mit sahat prodilan sia. Mauliati madiho Tuhan. Amin. Pasada ma rohatta, marid di mahita, laus mardalan ma tiliata. Tarbenge suru-suruan marende masayuli angkahadolok nohotrura godo saringarnai Las roham ale parmahan nunga tubuh Kristusi rap marende wahamuna pasang apol rajai Sang abadi
Godo saringar nahi sangapa di Tuhan sangapa di Tuhan. Tatang yakon mapiliata tuadupan ni dibata martangi yang mahida. Ali dibata amanami na di banua gijang hodo haruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Dona saulibasa na maliutus. Upasahat hami masian na nilohon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramutia sa huparhasaya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgiriham madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita mangido di tangiang ali amanami. Ali amanami nadi banua gijang. Say pinerbadia maguarmu. Tai Roma harajaonmu. Saya sau Malomon ni roham di banua tongon songon nadi banua gijang. Leon matu hami sadarion. Uluan siap hari. Sesa madusa nami songon panesa nami. Di dosa ni nomor dosa tu kami. Unang kami togihon tu pangujunan. Palua mahami siang pangago. Ay horo na puna harajaon. Dot hagukuon. Rodia sangapon salililing na. Amin. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasauruhon ma damena tu todim. Amin. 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 Selamat Hari Natal madihita saluhuna. Oras makamang kenang. Di pasu-pasu Tuhan tamahita saluhuna. Selamat Natal. Tarbege suru-suruan marende masayuli akadolog dohodruran godo sari ngarnai sangat madi Tuhan sangat madi Tuhan. Las rohani
Porhat mahambu marnidan tuku ta Betlehemi somba Kristus si palua nyai baru tumbui sangat bagi Tuhan sangat bagi Tuhan. Selamat Natal mari hidan salehutna. Semoga Tuhan memberkati Di kita. Pak Hombar, Amin. doa di Pak. Mulai Pak Hilbas, mulai. Yuk. Pak Hombar.